Bienvenue dans ce guide technique sur le Thermomix TM31. Nous sommes Kelatos Informática, experts en réparation technique. Nous récupérons votre appareil à domicile, réalisons un diagnostic gratuit et vous envoyons un devis avant toute réparation. Sans appel, sans déplacement. Nous sommes situés calle Joaquín María López 26, à Madrid. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description. Si votre Thermomix TM31 fait un bruit horrible, cela signifie généralement que quelque chose ne va pas avec ses composants internes. Ce bruit peut être causé par une lame usée, un joint défectueux ou un panneau endommagé. Si vous ne réparez pas ce problème rapidement, cela pourrait entraîner des dommages supplémentaires à votre appareil et augmenter les coûts de réparation. Pour cette réparation, vous aurez besoin d'un tournevis cruciforme, d'une nouvelle lame, d'un joint et d'un nouveau panneau. Assurez-vous également d'avoir un espace de travail propre et bien éclairé. Pour commencer, débranchez votre Thermomix pour éviter tout risque d'électrocution. Ensuite, utilisez le tournevis cruciforme pour retirer les vis situées à l'arrière de l'appareil. Veillez à garder les vis dans un endroit sûr pour éviter de les perdre. Une fois que vous avez retiré le panneau, localisez la lame qui est probablement endommagée. Pour extraire la lame, il suffit de dévisser la vis qui la maintient en place. Appliquez une pression douce et constante pour ne pas endommager les composants voisins. Une fois la lame retirée, installez la nouvelle lame en la plaçant correctement et en la fixant avec la vis. Assurez-vous que tout est bien serré mais sans forcer excessivement. Vérifiez également l'état du joint et remplacez-le si nécessaire. Si à ce stade cela vous semble trop complexe, n'oubliez pas que chez Kelatos nous récupérons votre appareil à domicile et nous vous le renvoyons réparé. Une fois que tout est en place, remettez le panneau arrière et revissez toutes les vis. Assurez-vous que tout est bien en place et que rien ne frotte. Branchez votre appareil et testez-le pour vérifier que le bruit a disparu. Si tout fonctionne correctement, vous avez réussi. Pour éviter que ce problème ne se reproduise, il est conseillé de nettoyer régulièrement votre Thermomix après chaque utilisation et de vérifier l'état des composants internes. Cela prolongera la vie de votre appareil et vous évitera des réparations coûteuses à l'avenir. Si vous ne voulez pas risquer d'endommager votre appareil, chez Kelatos nous le récupérons, le réparons et le renvoyons à votre domicile dans toute la France. Lien dans la description.